Korwa omochie Nairobi, Kisii, Nyamira, ne chingongo chinde chi'ense ya Kenya, abariki baito mbabe bakorentera amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu. Emanyie amange, naboigo bwaterane Ensoko TV koigeka ching'encho chi'omogusii. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorigereria bw'Ensoko TV nemambia ende engiya ye rituko eriga ria ikomi na gatato ase omotienyi o kane omwaka bwe chielfu ibere emerongo ebere na gatano na rimo nokwegena kwane buna kwabokire buya naboigo ewiki yago yachakire ase enchera ere engiya kegima ase rituko eriga ria Jumatatu ande onsi ase ore emambia ya bono ase okwerigereria ase emeremo ase obwonchorerio ase esabari naboigo ase emeroberio ao ao erio oroberetie ase emambia ya bono naboigo ase ensemo eyende nogendererete kobwatia emeroberio yonsi y'Ensoko TV korwa chinsa ikomi na ibere chi'ekemambia goikera bono iga naende chiaragere chinsa inye chia bono mambia Ne chidaika ike inke igo chiaetire igoro chia Afrika ya moche ngokwarigania ase omoroberi oye gagwetera obini gochakera bono goika chinsa isano nemo chia bono mobaso ase okorigereria na komorekera aria agendererete gokorekana emambia bono ayaetire naboigo ayarache kobwatia tosange ase oboamo goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero Facebook naboigo ase ensemo eria ya YouTube Ensoko TV enamba y'amawasiliano na mono ekero tochi gosoa ase ogochaka korigereria ayabwatikire ne chigosori ase rituko eriga ria Jumatatu emambia bono enamba orachi gotumeka nigo ere noti Isano na ibere, isano na isato, isano na isato, isano na emo mara gatano, omoerio beka isato. Tosange ase oboamo gochakera bono goika omoerio. Erieta riane Ishmael Mogere. Karibu tosange ase oboamo. Ase omochakano mambia bono, omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto nigo achakire etaro yaye y'amatuko atato ya bene ime y'orogongo rwa Gusii. Ase mambia bono achakire etaro yaye ime y'ecounty ya Nyamira. Ase etaro eyio nigo omorai bw'ense arachie gochakia obwagachi bwe chipara isano na isato chinyia, egetii gie chindege gia Suneka ase obwagachi bw'egetii gie chigosori kia Gusii. Naborobwo nigo rituko ria nigo rireire buna eserekari Nigo yabekire ensemo chishilingi chi'ebilioni eyemo eria gochia gochakia na goikerania oboagachi bwaye gochia ekerengo kende. Ase rituko ria rero omorai bw'ense nigo arachie kobeka oboroso gose rigena ri'oboroso ri'oboagachi bw'echiro ya Ikonge Modern Market egotoka ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango. Naboigo nachie korata oboagachi bwe University ya Nyamira ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango. Ase ensemo yende nigo arachie kobeka Rigena gose nigo arachi gochakia obwagachi bwe bwa KM bwe KMTC ya Nyamira ase ensemo y'ebunge ya West Mugirango. Naboigo ase ensemo yende nachie korigerana gochakia omoroberio bw'okobeka omoroberio bw'amagenderero bw'amache ase ensemo ya West Mugirango. Nachie kobeka rigena ri'oboroso ri'obwagachi bwa Nyamira Comprehensive School ensemo y'ebunge ya West Mugirango. Naboigo nachie gochakia obwagachi bw'epaara ya Bobaracho Manyansi, naboigo Ting'a, eyio egotoka ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North. Ase ensemo yende boigo nachie korigereria naboigo korata obwagachi bw'echiiro ya Kegogi Modern Market ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North, naboigo omoerio oye ase rituko ria rero nachie korata Obwagachi bw'echiiro ya Nyakoe Modern Market eyio boigo egotoka ase ensemo ya Kitutu Chache North. Torarigererie nara riagendererete korwa ase ensemo eyio. Na moja kwa moja Mheshimiwa Rais atakuwa akichimba ardhi hapa kuashiria kwamba stadium hii ya Gusii itakuwa ikipata sura mpya. Wachezaji wa hapa, wanariadha wa hapa watakuwa wakipata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi. Tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais baada ya kuchimba ardhi na kuelekea kumwaga mchanga huo kwenye, ti, kwenye tipa ama lori, ishara kwamba sasa kazi inang'oa nanga. Makofi, makofi. Shabana hoye! Niwaulize watu wa Kisii, Si hii kiwanja ndio kiwanja ya Shabana FC? Hii kiwanja hii. Sasa sikizeni, hii kiwanja mimi nimeamua ya kwamba hii kiwanja natengeneza upya hapa kuanzia kesho hapa tunaweka shilingi bilioni 1 kutengeneza kiwanja mpya ya Kisii ili vijana wa Shabana wawe na home stadium ambayo watatumia katika mchezo yao na waweze kushiriki na waweze kufaulu. Vijana hoye! Kisii hoye! Nasikizeni, nimesema hii kiwanja ndani ya miezi 9 iwe imekamilika, hawa vijana wakuja waendelee na mchezo yao. Shabana hoye! Kisii hoye! Pia wameniuliza ya kwamba wakati kiwanja hii itakuwa inatengenezwa hawatakuwa na mahali ya kuchezea mpira na hawatakuwa na mahali popote wanaweza kuchezea. So wameniuliza, Bwana President, kwa hii miezi 9 sisi tutakaa namna gani? Mimi nimewaambia hawa vijana, mimi nitawapanga bwana, nitawapanga. Tunaelewana? Sasa wewe chair na team captain hapo, wakati hii kiwanja inatengenezwa, mimi nitawapatia milioni 20 muweze kujipanga mpaka hii kiwanja yenu ikuwe tayari. Shabana hoye! Shabana hoye! Kisii hoye! Basi mimi nataka niwaeleze, hii kiwanja tumetoa watu wale walikuwa pale, watu wa ASK, tumewapatia shamba kule kwingine, na mimi nataka nimshukuru huyu gavana Simba Paulo Arati kwa kushughulika mpaka leo. Tumesafirisha wale watu wa ASK, wamekubali kwenda kule kwingine, ndio hapa kiwanja hii na kiwanja ya ASK show hapa nyuma tukutanishe, ndio tuweze kutengeneza uwanja wa kimataifa hapa Kisii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa kesho kutwa, mimi niko hapa kesho hiyo ingine, kwa sababu hapa Kisii pia ni nyumbani kwa hasla. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kazi. Niko na barabara 8 mpya ambayo mimi naanzisha hapa Kisii na Nyamira. Mimi nimekuja hapa kuanzisha ile airport yetu ya Suneka hapa ambayo imechelewa miaka nyingi. Mimi nimekuja kuanzisha hiyo airport, niko na pesa yake, niko na contractor, ndio hapa watu wa Kisii muwe na uwanja wenu wa ndege. Nimekuja hapa pia kuanzisha university ya watu wa Nyamira pale. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima, kwa sababu nilisema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hii Kisii itakuwa katikati, Nyamira itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university, vijana wetu wa polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina? Ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, niende Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zahir Janda na Osoro na Miruga na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee. Rais, wacha nikushukuru kwa kupea Shabana basi, nikushukuru kwa kuleta stadium hapa kubwa, nikushukuru kwa ile maendeleo yote umeleta Kisii. Nasema kwa on behalf of all the Kisiis, we thank you your excellency for the good work you are doing. We thank you. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Ngoja ngoja umize matumbo, lakini mwisho umefika. Nataka kama mimi patron wa Shabana nishukuru wewe sana kwa sababu ya kutupea ile basi. Shabana ilikuwa imekufa miaka 17 lakini ilipoingia ofisini sasa imeingia katika ulingo mwingine. Mheshimiwa Rais, stadium hii wale vijana hawa ni vijana wetu pale G6 ndio inakuanga mambo yote. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ambao ulikuwa ujengwe kwa watu 10,000 lakini umekubali ifanyike 14,000. Nashukuru, asante sana. Mwanzo ulikuwa umesema ni shilingi milioni 500, umeongeza imefika 1 bilion. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu hii uwanja yote, na nataka kwamba kwa sababu najua kwamba utakutana na watu wetu hapa Kisii, unakaribishwa. Najua kesho huko Nyamira utakuja Kisii, kuna mambo kidogo tutaomba wewe. Nataka nishukuru kwa barabara kilo 5 mito ulinipa Nyanchwa hapa. Nishukuru kwa sababu ya soko ya daraja 2 ambayo pia umenipa bilioni 1. Nataka nikushukuru kwa sababu ya Nyambera milioni 400. Mheshimiwa Rais, tutatembea pamoja. Nasema kwamba kutoka leo sisi tunaomba ndugu zetu wale ambao ni maazimu wetu, kama wewe unataka kufanya mkutano, wewe fanya mkutano yako kule. Sisi watu kila tumbili akae na mkia yake kwa raha yake. Sisi tukisema ni tunakaa kwa raha yetu ya vidole 2, tukae kwa vidole 2. Wao wakiamua wakae na yao, wakae na yao. Lakini hapa Kisii mnasemaje? Mnasemaje? Ase ensemo yende mambia bonekera togoswa ase rituko rigari ritang'ani ase county ya Nyamira nige mambia bono omorai bwense Dr. William Samoei Ruto achakire etaro yaye korwa ase county ya Nyamira abwo ase mambia bono abekire rigena rioboroso riogochaka kwagacha echiro ya Ikonge Modern Market gotoka ase ensemo ye bunge ya North Mugirango na ase etari eywo gose ase obwagachi begati abaraiya baria baikirana aroro ng'a mono omokonyi bwa omorai bwense Professor Kithure Kindiki omogabara bwe county ya Nyamira Amosi Nyaribo amo nabarai bande korwa ase orogongo rwa Gusii emambia bono tiga ngotorarigie nararia aya agenderete korwa ase ensemo ya Ikonge emambia ya bono abwo ase omorai bwense agenderete gokwana. Sasa ni kuwekelewa kwa jiwe la msingi. Nyuma yako sasa, nyuma yako. Basi ndilo hilo jiwe la msingi ni kuelekelewa na rais. Tupige makofi. Ukiangalia kwamba iko sawa na iko sambamba kabisa. Kisha kujaza simiti ili jiwe lishikilie kabisa, ikiwa ishara kamili kazi ya ujenzi wa soko Tayari umeanza na sasa uendelee. Haya basi, makofi kwa rais. Tayari jiwe liko sawa kabisa. Kupiga stori mdogo mdogo hapa na wajenzi kwa kazi ya kujituma. Kazi ni kujituma. Haya, yule tuwekee wimbo tukitayarisha ama tukingojea rais aje. Haya, haya, haya. Basi ndugu zangu watu wa Ikonge, hamjambo? Abantu bami ntombo yamore yamore naende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Ikonge. Hey, basi leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Nyamira. Umeelewana jameni? Na hapa nimepata mwaliko wa mbunge wenu huyu Mheshimiwa Joas Nyamoko, mnamjua eh? Na nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga soko ambayo tumekuja kujenga hapa leo. Pia mimi nimefika hapa kwa sababu mliniuliza ya kwamba mnataka stadium ijengwe hapa Nyamira. Jana jana nilikuwa Kisii, sawa? Jana nilikuwa Kisii, tumejenga pale stadium ile Kisii Stadium ya shilingi bilioni 1. Na hapa Nyamira, mnataka kusikia story yenu? Mimi nimekubaliana na huyu Amos Nyaribo huyu, nimekubaliana na mbunge wenu, nimekubaliana na viongozi wa hapa. Kulikuwa na matatizo kidogo ya shamba. My friend Amos, wewe maliza matatizo ya shamba. Mimi niko na pesa milioni 900 ya kujenga stadium ya watu wa Nyamira. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Affordable housing inaendelea hapa. Tumewapatia bilioni 15 ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wa hapa Nyamira, ili tuhakikishe wakati Kenya inasonga mbele, Nyamira haiwachwi nyuma. Tunatembea sambamba na watu wa Nyamira. Nyamira tumeelewana? Pia nimekubaliana na huyu gavana, hospitali yenu hapa Nyamira kidogo inahitaji maneno. Iko chini kidogo. Si namna hiyo? So nimetumana watu yangu kwa county government, wamefanya mambo ya survey na tumekubaliana ya kwamba hospitali yenu tunataka tuiinue. Mimi wiki ijayo naenda kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni shilingi bilioni 1 ya hospitali ya Nyamira. Nyamira hoye! Si hiyo hospitali yenu tuinue? Ama mnasemaje? Tuinue hospitali yenu? Tujenge ikuje juu? Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Hii soko nijenge, sivyo? Pia kuna mambo ya barabara za hapa Nyamira. Mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita, si ndio? Nikakuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Eronge kwenda Kebuse, kwenda Chepilat, kwenda Onyenye ama inaitwa nini? Si ndio? Kwenda mpaka ifike dunia hiyo yote, na tumekubaliana kilomita 61. Kilomita ngapi? Kilomita 61 mpaka imefika Tindereti. Hiyo barabara yenu sasa tumefikisha 58%. Kilomita 30 tumetandika lami. Hiyo ingine imebaki, nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara tunawamalizia. Vile vile mliniambia nitengeneze barabara ya Amabuko, si ndio? Na mkaniambia ya Manga kwenda Motemomwamu. Hiyo barabara ni 38% inaendelea na nimeweka macho yangu pale. Kesho mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Keumbu kuja Kiendeke hapa kwenu. Kweli ama si kweli? Mnasema niendelee ama siendelee? Niendelee ama siendelee? Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Nyamoko ameniambia ya kwamba mko na barabara yenu hapa. Inatoka Chabera inaenda Nyamusi, inaenda Nyamaya. Hiyo barabara nitengeneze? Mulimtuma huyu ndugu yangu? Hiyo barabara tayari nimetangaza. Mimi narudi hapa mwezi ujao kuja kuanzisha hiyo barabara tujenge. Huyu mungwana pia aliniambia kuna barabara ya kutoka Tombe. Ya kwenda inaitwa Tombe hapa. Ama mnasemaje? Hiyo barabara ya kutoka Tombe kwenda Isinta mpaka Getura nijenge ama nisijenge? Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mimi nakuja mwezi ujao natengeneza hiyo barabara naweka lami. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa nimewaambia wakati nimefika ofisi uchumi ilikuwa imesambaratika, nikawaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Sasa hiyo uchumi nimenyorosha. Ile interest rate ilikuwa juu imeteremka. Ile inflation ilikuwa juu imeshuka. Ile mambo ya exchange rate imeshuka. Na nimepandisha pesa zetu za kigeni. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo. Hebu nione wala anasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo. Nyinyi watu wa Nyamira mliniambia nipange mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Nimeajiri waalimu 100,000 kwa miaka 3. Nimejenga madarasa 23,000 kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto matajiri ya matajiri na maskini. Elimu inaletea usawa, na ndio sababu we have committed enough resources kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Nyinyi pia mliniambia nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma hatukukuwa na taratibu na bima ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mtu ama kila Mkenya anapata usaidizi wa serikali. Leo mimi nikisimama hapa Nyamira, watu 335,000 wa Nyamira wamejisajili ndani ya SHA. Ni kweli ama si kweli? Na sasa tumekubaliana hatutaki tena mwananchi auze mali yake, auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. In the last 1 year tumelipa 1.56 billion shillings madeni ya hospitali ya watu wa Nyamira hii, na tunaendelea mpaka tuhakikishe hakuna tena mambo ya kufanya harambee ati kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Tunakubaliana watu wa Nyamira? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, tupange vizuri. Mnasema nijenge hii soko, niwajengee barabara, niunganishe stima, nijenge stadium, niinue hospitali yenu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi namna hiyo? Nyie mnanielewa? Nyinyi watu wa Nyamira mnajua mimi nilianzisha reli juzi, si ndio? Si nimeanzisha reli juzi ile ya kutoka kule Naivasha? Nasikia kuna mtu alileta propaganda hapa kwenu ati kusema hakuna ati station hapa hapa Ikonge. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ikonge, huyo mwenye amekuja kuongea hiyo maneno, yeye ndiye anajenga reli ama ni mimi? Sasa wewe hata barabara ya kwenda kwako ya bara mujajenga, unakuja kuongelesha, unajua kuongelea reli? Wewe unajua mambo ya reli? Watu wa hapa Ikonge hoye, anajua maneno ya reli? Wanyamaze hawa watu bwana. Sikizeni watu wa Nyamira, mimi ndio nimesukuma reli kutoka Naivasha na hapa hapa Ikonge hapa kwenu najenga station kubwa ya milioni 300 ambayo itawasaidia kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi mjipange, sijui kama tunaelewana. Mufanye nini? Mjipange. Ile mali yote mnataka ipelekwe Nairobi, mjipange. Mimi nawawekea station hapa, na yule mtu wa propaganda mwambie aende achome makaa. Hii kazi ya kupanga reli ajui ama namna gani bwana? Nyamira hoye! Nyamira hoye! Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia agenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui Masugu. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano, kwa sababu hawa watu ni bure sana, mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda ama mumesikia ajenda yao? Mi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, eh, share, sijui nini, upuzi. Juzi mi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio wati sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group eh? Iko mtu size wale, wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni, kwa sababu hawajapanga yoyote. Mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja, tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya, ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha, ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote, na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Nyamira. Mnasema niendelee na kazi? Niendelee na huyu Nyaribo? Niendelee na huyu Nyamoko? Niendelee na viongozi wenu pange dunia hii? Hebu nione wale wanasema tupangane na kazi na kazi na kazi. Na huyu mama yangu wa Maaya anaitwa Jerusha Momanyi. Huyu mama anatosha ama hatoshi bwana? Wape nduru ya Jerusha Momanyi nisikie. Huyu muungwana mnamjua? Huyu huyu fireman huyu mnamjua eh? Huyu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana Rais. Ikonge hui. Ikonge hui. Leo ni leo, msema kesho ni leo, si leo. Ni leo, si leo. Rais amefika, hajafika? Rais amefika? Rais amefika? Walisema Rais Ruto njoo Nyamira ipone, si ni kweli? Hii ni soko inajengwa hapa. Rais amefanya kitu kizuri kujengea mama mboga soko na wanabiashara wetu masoko mazuri, na umesikia atatuongezea barabara, ametaja mambo ya stadium, ametaja. Rais hajakuja hapa kama mtalii, na mimi nataka niwaambie yule mtu atakuja hapa kwa mambo ya siasa, kabla akubaliwe kuongea siasa, kwanza ati atuambie ni nini ametuletea hapa ya maendeleo ya Nyamira, si ni kweli? Kama amekuja na barabara atangaze ni barabara gani, stima gani, soko gani, si namna hiyo? Mambo ya siasa, siasa inapigwa siku moja, kura inapigwa siku moja, lakini wananchi hawakuli siasa. Soko kama hii ni ya kubadilisha maisha ya wananchi. Barabara ikitengenezwa, uchukuzi unaenda kuwa bora. Hapa Ikonge, vile rais amesema, serikali itaweka station kubwa ya reli hapa, na sio reli tu ya kubeba watu, ni reli pia ya kubeba mizigo. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Ajenge asijenge? Jambo la mwisho, kwa sababu mkutano ni ya rais, sio ya fireman, nataka niseme hivi ya kwamba vile wenzetu wanaenda wakiomba kura, wale wanafikiri wanaomba kura ya uongozi ni sawa, lakini waeleze sera zao, waseme program yao kwa wananchi ni gani. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja, Kenya ni moja, na ndio tunaungana jamii zote za Kenya, tuwe na maendeleo sawasawa, tuwe na taifa moja, na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Niseme nisiseme? Na hao ni watu ati sio ati wametoka mbinguni, ni watu wamekuwa wakubwa katika serikali. Siku ile walikuwa wakubwa, hakuna kitu hata moja tunaweza kuwakumbuka nacho hapa Nyamira, hapa Kisii. Saa hii ndio wanatuletea kimbelembele ati vile serikali, ati vile Kenya itakuwa wasipopata viti, ati Kenya itasimama. Kenya haitasimama, wao ndio watasimama, wao ndio watahangaika. Hii Kenya itasonga mbele, na hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Ikonge, Ikonge oye! Ikonge oye! Ikonge oye na rais. Asante sana bwana rais, tunashukuru mambo ya Rerwe, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mo, mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe rami na kwamba kilomita 5 na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana. Asante, tutaongea mbele. Asante. Alice, unajua hii soko yako unajenga hapa. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya hii soko na affordable housing na hostels ya watoto wetu inasimamiwa na huyu mama. Mpigieni makofi huyu mama jameni. Sasa wewe mama usikie. Hii soko yako itakosa wateja. Hii barabara hii utengeneze. Si ndio vile huyu muungwana amesema, ameomba huyu. Hii barabara itoke hapo, izunguke hapa, ipige kona, itengenezwe hii barabara. Sawa sawa? Si mnasema hii barabara iwekwe lami? Ama mnasemaje? Namna hiyo. Pia mimi naenda hapo hapa Kiabonyoru. Si mliniambia ya kwamba tujenge university? Ama mlisema aje? Sasa hapo mimi naenda leo. Nilitumana contractor tayari. Hapo mimi nimewapatia milioni 700 ya kuanzisha university yenu. Na hiyo university Disemba mwaka huu hiyo university yenu itakuwa imekuwa tayari. Na nimetoa pia milioni ingine 300 kujenga hostels. ya vijana wa hiyo university yenu. Mnasema niendelee na kazi ama nisiendelee? Niko na ndugu yangu Joash Nyamoko, mbunge wa hapa. Abanto ba Ikonge mbuya more? Abanto ba Ikonge mbuya more? More nomogokia rais ne deputy president baikire iga iga? Mheshimiwa Rais, tumefurahia sana kwa kufika hapa katika Ikonge. Hii ndio soko kubwa ama market kubwa katika hii constituency ya North Mugirango. Kwa hivyo tumefurahia sana. Kumekuwa na propaganda nyingi sana for the last 2 months. Nimejaribu kuongea, nimejaribu kuongea, lakini leo nimefurahia sana kwa sababu umewaelezea hawa kinaga ubaga ya kwamba ile station kubwa kabisa katika Nyamira hii yetu iko, na kuna jamaa amekuwa akisunguka wakipitisha propaganda wakidanganya hawa wananchi wetu ati hiyo kitu ilikuweko na ikatolewa. Lero tatutebetio maene moche mobakani na mbako bangaina ekiagera omonto okobasika nori okobatebia obomaene timwabogete maambi mochigoaka chikura buna nende abanto bache iga iga banya kobang'aina chipropaganda amang'ana taiyo ntoigwanaine abasike baminto. Vile nimekuelezea Mheshimiwa Rais, hapa hii ni market iko na watu wengi sana. In fact, hii shule iko hapa iko na is a primary school, lakini iko na population ya almost 3000. Kwa hivyo hapa tuko na lot of insecurity kwa sababu askari wetu wanakaa tu kwa hizi vibanda hizi, but tuko na shamba iko hapa. Ningelipenda kwa heshima kubwa atupatie pesa ili tujenge hii police station. Aitako pamaya. Na kwa sababu ukitoka Kericho, hii ndio market ya kwanza unapata. Tuko na challenge kidogo ya mambo ya wizi, kwa hivyo hata askari kutembea inakuwa ni shida. Tunajua ukisema gari ikuja hapa kesho, gari itakuja. Kwa hivyo tunakukaribisha tukiwa na wenzetu hawa watu wa Nyamira, na tumefurahia kufika hapa kwako, na tunasema asante na Mungu akubariki. Ndio kuwe na usalama. Aya, wacha mimi nitaenda kupanga, nitawatafutia milioni 30 nijenge hiyo stadium hapo, nijenge hiyo station hapo. Wewe Nyamoko utaandamana na mimi, taambia Waziri Murkomen apange hiyo maneno. Tunaelewana? Tuendelee. Mimi vile vile, unajua nimeona hii soko yenu na nimeambiwa hapa watu ni wengi sana. So hii soko nilikuwa nimepanga ghorofa 2, lakini mi naona ghorofa 2 haiwezi tosha. Sasa waziri, ongeza ghorofa ingine moja. Hii soko ikuwe ghorofa 3 ndio itoshane na hawa watu jameni. Si ndio? Ama mnasemaje? Nipangane namna hiyo? Sasa wewe Alice, you have the instructions. Adjust hii building ikuwe 3 floors ndio hawa watu waweze kufanya biashara mahali sawa sawa. Pale niko na waziri wangu, kwa sababu tunaenda kwa mambo ya university. Niko na waziri Julius Migosi Ogamba ambaye ananisa. Harambee! Harambee! Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, wacha nichukue nafasi hii kukushukuru kwamba leo umetangaza kinaga ubaga kwamba hapa Ikonge kutakuwa na stage ya SGR. Hiyo kitu imetusumbua karibu miezi 2. Wale watu wa propaganda wametusumbua sana. Walikuwa wanasema kwamba hiyo stage hakuna. Wananchi leo mko hapa, mmeelewa kwamba tutakuwa na stage hapa. Mheshimiwa Rais, stage ya Ikonge, market kama hii, ile university ambayo ni development, kule kwote tunaenda. Hizi development sio njugu mtu anaweza kuweka kwa mfuko watu wasione. Mnaona hapa iko market ama hakuna? Iko university ama hakuna? Mbona mnakubali watu kukuja kwa matanga kuambia kwamba hiyo maendeleo hakuna? Mna kimya, mwezi kuelezea ukweli. Kwenda mbele, tafadhali ambia watu nini ukweli. Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Hebu nionyesha tu tamu ya rais, ya rais, ya rais, ya rais. Thank you, Your Excellency, and welcome to Kisii. Harambee! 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 William Ruto! Hebu tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe tutamu ya William Ruto, tutamu ya William Ruto. Asante sana. Your Excellency, we know you have a long day today. We are so grateful for Mama Mboga. We are so grateful for STR. Yale maneno ambayo tulikuwa tunasema ni maziwa, leo hii ndio tumeona maziwa yakianza kutiririka. Kwa hivyo Your Excellency, karibuni hapa kwetu kabisa. Mama Mboga wamekuwa sorted and that is our problem here. Asante na Mungu akubariki. Asante. Ikonge oye! Ikonge oye! Hebu nione wangapi wanafurahia rais. Wapi tutam ya rais? Ase ensemo ende omwanchi omorigereria magega y'omorai bw'ense gokorana korwa ase ensemo ya Ikonge. Nigo bono chingaki chiga aikire ase ensemo yende ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango ase agendererete korata obwagachi bwe University ya Nyamira ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango abwo ase etaro yarairwe n'omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki omobunge bw'ensemo y'ebunge ya North Mugirango Joash Nyamoko omorai bw'abang'ina korwa ase ecounty ya Nyamira Jerusha Momanyi omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo naboigo abarai bande bare amo nere ng'a mono omobunge bw'ensemo y'ebunge ya West Mugirango Steve Mogaka omobunge bw'ensemo y'ebunge ya South Mugirango Silvanus Osoro amo nabarai bande abwo ase goikera bono iga agendererete gokwanera abamenyi b'ensemo ya ya ase abamenyi b'ensemo ya North Mugirango ase obwagachi bw'eyunivasiti ya Nyamira bogendererete emambia ya bono abwo ase agendererete koratia otararigereria narare aya agendererete korwa ase ensemo eyio ya North Mugirango ase University ya Nyamira eigekire. Na stadium ya Kisii na ya Nyamira. Eh, uniangalie vizuri. Sawa sawa. Stadium yetu ya hapa ya Nyamira nimekubaliana na hawa viongozi wenu. Nimemwambia huyo muungwana anaitwa Amos Nyaribo. Huyu jamaa gavana wetu. Nimekubaliana na hawa viongozi. Ardhi wamalize mara moja. Mimi niko na milioni mia tisa hamsini ya kujenga stadium ya watu wa Nyamira, na mimi nataka hiyo stadium ikamilike by February next year, muweze kutumia hapa Nyamira. Nyamira hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nilikuja vile vile nikaangalia hospitali yenu hapa Nyamira, nikaona hiyo hospitali iko chini kiasi. Nikasema hiyo hospitali lazima niinue. Nimetuma watu kwa Amos Nyaribo hapa, gavana wenu. Wamekuja wameongea na watu yangu. Tumekubaliana. Mimi naenda next week kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni bilioni 1 ya hospitali ya watu wa Nyamira hapa Nyamira town. Mnataka tuendelee na kazi ama tusiendelee bwana? Tuendelee ama tusiendelee? Mnataka wale watu watuletee ukabila na chuki na fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Hii university tujenge. Shule yenu hapa tujenge. Barabara ya kutoka hapa Jabera tujenge. Tujenge stadium. Tujenge hospitali. Wangapi wanasema tujenge hiyo maneno ya Nyamira? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyamira. Hii Nyamira Itabadilishwa kwa fitina, ukabila, chuki ama itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo? Si maendeleo ndio itabadilisha Nyamira? Tuendelee na maendeleo ama mnataka wale watuletee fitina? Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo? Jameni, tuendelee na maendeleo, si namna hiyo? Ama mnasemaje watu wa Nyamira? Wale majamaa wengine wasipoteze muda wenu. Wale jamaa hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana ajenda. Yao ni uchuki, fitina, ukabila, shares na mambo ya upuzi. Nyinyi mnataka wale watu watuharibie nchi. And I must say from Nyamira, I want to tell those characters, I want to tell you, you cannot threaten the Republic of Kenya. The Republic of Kenya belongs to all the citizens. The 60 million citizens of the Republic of Kenya will determine the destiny of our nation. Not two, three leaders who are full of themselves. Wawache kiburi, wawache madharau, ati wanasema ya kwamba they can threaten the Republic of Kenya, ati mtaondoa nani kwa ofisi, ati Kenya itakwama. Hakuna Kenya itakwama, nyinyi ndio mtakwama. Ama namna gani? Si wale jamaa wamekwama tayari? Mtu hana ajenda, hana sera, hana maono, hana mpango, ati anatisha Kenya. Wewe unatisha Kenya, wewe unajua Kenya, ati wananitisha mimi, wananijua mimi hawa jamaa. Nyinyi mkipima watu wa hapa Nyamira, mkipima kwa hiyo grupu yote hiyo, iko mtu saizi yangu hapo? Mkipima iko mtu saizi yangu hapo eh? Watu wenye ati maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa hii watu ni bure sana. Watu hawa ndio wanatishia nani? Nyamira hoye! Kiabonyoru hoye! Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Wapi tutam tutam ya Nyamira tutam? Basi mimi niko hapa na ndugu zangu viongozi, wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Amos. Ah, kabla ya huyu muungwana, mimi niko hapa na kiongozi mwenye ako na maono, mtu mwenye hana ukabila, mtu mwenye hana chuki, mtu mwenye ako na akili, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Jameni, mpi Kiabonyoru hoye! Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? William Ruto ni two term, si two term? Wacha nione wale nasema two term ya William Ruto. Jameni, Mheshimiwa Rais, umesazungumza na mimi nakushukuru, umefika hapa Nyamira na haujakuja hapa siasa. Rais, umefika hapa Nyamira leo kwa sababu ya university yetu, kuangalia vile contractor ameanza kazi, ndio tuhakikishe hii university inajengwa inakamilika, watoto wa Nyamira wasomee hapo. Ni kweli si kweli? Rais amefika hapa, ndio barabara zetu zile zilikuwa zimekwama, atusaidie zikwamue. Rais amefika hapa kwa masoko, rais amefika hapa kwa stadium na maneno ya maendeleo. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanashindana na sisi wakifika hapa wasikuje siasa. Siku ya siasa bado haijafika, wangojee wakati wa siasa utafika, na sisi ndio mafundi wa siasa. Wasiharakishe wakifika hapa, kwa sababu hao ni Wakenya, hao wamekuwa viti kubwa kubwa serikalini. Kabla hawajaongea siasa, watuambie siku ile walikuwa ofisi walileta nini hapa Nyamira? Watuambie wa siku ile walikuwa na kiti kubwa, walileta barabara gani? Walijenga soko gani? Walijenga university gani? Ni kweli si kweli? Kabla waongee siasa, waongee maendeleo. Ya mwisho, kwa sababu mkutano ni wa rais, sio wa fireman. Nataka nimalize kusema hivi, Nyamira hoye! Nyamira ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wale wenzetu ambao wanatafuta viti vya uongozi ni sawa sawa kutafuta uongozi, lakini labda ukuje na ajenda. Na kitu ya pili, musitishe jamhuri ya Kenya, musiseme ya kwamba mtasimamisha Kenya. Hamna uwezo, you have no capacity, you have no wherewithal, you have no ability to stop Kenya. This Kenya belongs to God and we will make sure as government Kenya does not stop because Kenya does not belong to two or three people. Ni kweli si kweli? Hii nchi ni ya watu wawili ama ni ya sisi zote? Hii nchi ni ya viongozi ama ni ya wananchi wote wa Kenya? Kwa hivyo mimi nataka niwaulize watu ya Nyamira, tuunge rais mkono, tujenge barabara, tujenge university, tuendelee. Na mimi nikiangalia nyinyi ni watu ya two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term. Asante sana. God bless you. Niko na Amos Nyaribo atuzungumzie. Rais Ruto oye! Sijasikia, nasikia. Rais Ruto hoye! Rais, watu wamenena, lakini nakupigia asante kwa sababu ya university na kupigia asante kwa 950 million ya uwanja wa mpira na kupigia asante kwa 1 billion ya hospitali na kupigia asante kwa mabarabara nane utazindua, na kupigia asante kwa mengi umetufanyia hapa Nyamira. Wananchi wamesema, umesikia wewe mwenyewe, wananchi wamesema. Asanteni sana. Ati wananchi wamesemaje? Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Joash Nyamoko. Asante. Aya, aya, aya. Mheshimiwa Rais, nataka niungane, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka niungane na gavana kukaribisha hapa kwetu hapa North Mogrango, na vile vile niseme asante kwa yale mazuri yote ambayo umetutendea. Omosiko tatokolera tokoleira maya ostatra totokolera inyorokia ngoko boko na mwamwaligani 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 mwamwaligani. Asante sana. Unajua jana jana nilisikia one of the members of parliament akiongea kutoka huko Kajiado, anaitwa Patrick Osero, ati anasema president atakuja hapa for the seventh time. Ati huwa anakuja hapa, mnakuja na tractor inakuja ina, ina scratch ground, hakuna kazi ambayo inafanyika. Walimo koruborabu mwalalie university nkwagachwere osite ikwagachwa nkwagachwere osite ikwagachwa. Yule jamaa ile kitu amefanya kwanza ni kusahau wodi ya Kiabonyoru omoskoria ndega gosta agenda agenda gosta agenda. Najua ni lazima tata tuiwane hapana, wewe achana hizo story. Kwa hivyo Your Excellency, tunashukuru, tunajua ulikuja hapa mwanzo sometime last year. Hawa wananchi wako hapa wakakuitisha university na ukatekeleza, ukamtuma yule waziri wa defense na huyu waziri Ogamba wakuja wakafanya ground breaking. This is the second time rais amekuja hapa to lay the foundation stone. Omo maana osino obolimo. Ngo support oro Moscow linda ira ne tamu ya kabere. Nikisema harambee tunasema tu tamu. Harambee. Hajasikia, nataka wale jamaa wasikie huko mahali wako. Harambee. Sasa rais, access from the main road mpaka hapa ni shida kidogo. Hii barabara hii barabara inastahili kutengezwa na mtu anaitwa Patrick Osero. Hajaifika hapa, ajui kuna watu wa wodi yake wako hapa. Is only 2 kilometers. Kwa heshima, karaa kile hapa isi hapa. Kwa heshima, situmwombe atuwekee tamak erunsalia asera ameliendere eiche mpaka aitakovamaya. Namba mbili, Your Excellency, kwa hii mjengo ambayo ina, inajengwa hapa juu hapa juu hakuna library, so tunaomba tu kwa sababu wanafunzi waikuja hapa by September at least wapate mahali wanasomea. Ainama beosenama nyoroke yango nende na mwanjeranire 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 lakini moche moende Patrick Osero momotebe onye siasa ya musinyire atige kong'aina abanto baitu moche momotebe igo igo moche momotebie nyoroke yango abachi gotebia Osero nosinyirwe egasi osinyirwe egasi. Asante, asante Your Excellency. Na Nyamoko, hii barabara ya kutoka hapo kuja hapa shuleni, si namna hiyo? Wewe Patrick Mariro, PS wangu wa defense, wakati una Bw'Ensoko TV karibu naende chidakika ni ikomi na ibere igoro ye chinsa isano chia bono mambia Ensoko TV oboroso bw'omogusi ngokwarigania ase ensemo eyega ya kabere nyuma yokorigereria na gotengera nabo igo ase okobwatia riagendereti korwa ase orongo rwa Gusii ase etaro ya etaro ya amatuko atato y'omorai bwense Daktari eh, Daktari William Samoei Ruto amo nomokonye Professor Kithure Kindiki ase orongo rwa Gusii mambia bono magega yogokorana na kobeka rigena ri'oboroso ri'obwagachi bw'echiro ya Ikonge nabo igo ase okorata obwagachi bwe University ya Nyamira ase ensemo Ase ense ensemo y'ebunge ya North Mugirango emambia ya bono nengaki ende engiya naende tokomerana ase ensemo eye iga ya kabere ase okomorekera ayagendererete ase ensemo ye chigosori emambia ya bono ayaetire ase weekend iga nabo iga ewiki eye engima yaetire nabo iga ayarachie kobwatia emambia ya bono tosange ase oboamo goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero Facebook nabo iga ase ensemo ya YouTube Ensoko TV enamba y'amawasiliano ase ujumbe enyeng'ene igere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na emo mara gatano omweri obeka isato karibu tosange ase oboamo na ime studio tindi inche bweka Naki ere buya ng'ariganie abaria togochia gosanga amo nabarabwo baragosogerie mambia bono ne Jumatatu eh, ye rituko eriga ria ikomi na gatato korwa abwo tochake gosanga ase obwamo tochake korwa ase ensemo ya Maureen. Buya kegima nagosogerie naende omwanchwa omorigereria bw'ensoko television naende ase omorobiro iga bw'echiroboti chie chigosori naende twachikire gocha iga iga erio ande mono konyara koba tokorigereria aria anyare koba gakorekana korwa ase ebitii bionsi korwa chingongo chionsi naende mono ekero tore nere Ishmael iga iga Ase kegima tokonyara koba togokomanya eyemo ase eyemo biria bianyare koba bigokorekana korwa ase eiki engima na biria birache konyara koba bigokorekana gochia iga bosio, inche nigo nkorokwa Maureen Siang'u kaba naintwe gochaka bono iga goika omoerio. Tosoe ase ensemo ende ya kabere. Yeah, mbuya mono omorigirire bwe Soko TV. Aa ngorokwa Daniel Kaunda. Nigo toikirana rero torigererie chigosori. Namange akorekanire ase chigosori ase ewikendi etire na korwa ewiki eria. Na ewiki eye namange are motwe. Bono namange torachi korigereria ase omorigereria bwe Ensoko TV iga abe abe ang'e mono erio komanya aria agokorekana namange namange tobwate ase rituko ria rero. Karibu sana omwanchi omorige tichake gosanga ase obwamore mambia bono nigo togochaka korigereria aya abwatikire na egekombe keria gekorokwa na Mozart Cup Ase engencho ayio naro abete kagokorekana ase ewikendi eye iga rimete na rituko ria Jumamosi oyokorokwa ne Daniel Omwaga mwabete mogosanganera amange ase omoroberi bwe chigosori na abanyangango mokamorekera ayabwatikire ne ligi ense yaito ya Kenya ase ensemo yende nigo togochaka korigereria ase. round of Mozzart Cup na goikera bono iga nigo tore ase round of 16 na round of 16 eye iga ekero okorigereria ase weekend eye iga ase egati ebinto biria biakorekanete iga iga mori na ekero togochaka ase obwango mono For the first time ase egekombe eke ase round of 16 ntwaroche draw nonya na eyemo ase eng'encho ase amachibu aria abete kagokorekana egosori yarenge ya Tusker amo na Kariobangi Sharks nigo Tusker yanyorete obobuya bwa egori eyemo ase bosa Kenya Police bagosaretie na BB Bread bakanyora obobuya bwa egori eyemo eyekorokwa nere Mfalme FC bagosaretie na Murang'a Seal nigo Mfalme FC yabete kegosusura Murang'a Seal chigori isano ase eyemo. Eyekorokwa nere Kuta Collection bakagosoria amo na Shabana, Shabana bakanyora obobui bw'egori eyemo abwo. 3K bakagosoria na Bandari, Bandari mbanyorete obobui bwe chigori ibere ase bosa. KK eyekorokwa nere Kakamega Homeboyz bakagosoria na Ulinzi Stars, Ulinzi Stars bakanyora obobui bw'egori eyemo ase bosa. KCB bakagosoria na Shebuvaya Lions KCB bakanyora obobui bwe chigoli isato ase bosa, Posta Rangers na Nairobi United. Nairobi United mbanyorete obobui bwe chigoli ibere ase bosa. Ekero okoria round of 16 eye iga, ase ensemo eye iga draw teiyo yarenge aroro, nabo ekero tochaka ase okorigereria naki chigosori echi chiarenge. Namba eyemo nkwanere Mozzart Bet Cup eye iga round of 16, buna nkagete ekero tware gosoa tware korwa round of 32 gochia round of 16 twakwanete iga iga ase oboamo naende nagotetia ng'a Bono iga etimu eye iga nonya yanyare koba gekorusia chitimu chiria neye yaruseti Gor Mahia eyio ekorokwa BB Bread. Nonya yaruseti Gor Mahia ekarusia etimu ya FC Leopards, yare konyora bono iga etimu yakorwa epremier league. Naende nkwaroche ase egemu eyio banyarete koba bakogosana na Police, yanyarete koba gekoera one nil. Igo which means ng'a mbabwate echance eria ya maybe ko regain banyore kende korwa ase egame eyio but ekaba a tight game. Ekero okonyora omonto ako lose ase egame in one nil it means ng'a ngotema arenge at least a pull. Na ekero okorora omonto ako lose either 3 nil it doesn't mean ng'a gose maybe ng'a nere tarenge go pull neri yaani atabwate uwezo hakujiweza alijaribu lakini hakujiweza. Igo ekero okorigereria ase chifixture echi iga naende buna nachigete gogotebia ng'a chitimu isano ngosoa chire round ngosuka chire korwa round of 16 and that's has happened. Ekero okorigereria etimu ya Shabana, etimu ya Police, etimu ekero okorigereria etimu ya Tusker, etimu ya Murang'a Seal nabarabwo walipigwa kipigo cha ajabu. Batebiwa ng'a high five, na etimu ekorokwa Mfalme, etimu ere division, etimu egochesa edivision Ya Nsari. ya Nsari. Lakini natebete obotimu obo okorigereria iga oboke iga, Ngochia bore bwareta amang'ana. Alafu etimu ya 3K nero ekanyara koba ekoengerwa na etimu ya Bandari. Igo etimu ya Bandari nero nkorwa ase etimu ya nkorwa ase ensemo ya SportPesa League, etimu ya Ulinzi nero ekanyara koba gekoikora Kakamega Homeboyz. Eyio nere egame ntakagerete gose negende boigo. Especially Kakamega Homeboyz onyore Okoba na ekero okorigereria barabwo barabwo erani abanyangongo. ee naende ekero okorigereria erani iga ya Kakamega Homeboyz, naende mbarabwo babwate Mozzart Bet Cup ebiga ebinge. Naende ekero okorigereria etimu ya Kakamega Homeboyz wamekuwa wakicheza vizuri, ekero okorigereria chigame chiabo it's either they draw gose banyore ewin, hawajakuwa wakilose. Na ekero okorigereria erani ya Ulinzi wamekuwa that worst moment ama the worst season ekero okorigereria erani yabo. So ase egame eye iga yanyarete koba gekoera igo 1-0, Ulinzi walijaribu kujituma. Naende timu ya KCB nere ekanyara koba gekonyora obobui amo na Nairobi United ekayerusia Posta Rangers. Ase igo tobwate bono so far tobwate chitimu Nairobi United 1, KCB 2, Ulinzi Ulinzi Stars. Stars 3, Bandari 4, Shabana 5, 6 Kenya Police, Tusker 7. Kwarorire? Na Mfalme. Na Mfalme bono. 8. 8. Bono igo ase ekero okorigereria ase ensemo eye iga, etimu iga ya Mfalme, Nonya kere buna ere iga, it doesn't mean ng'a gose ngochia ere koira mabiara are. Nonya yanyare koba geika ase ekere bono iga, Yeah. round of eight. Bono iga ni vigumu, noche bono iga ase ekere, konya kwaroche ng'a ekero togosoa ekero togosoa korwa round of 16, haijakuwa that much ng'a toende penalty ng'a tochake shootout ya okorusia omonto yaya. Onye shootout egochia gotoka korwa bono iga, I think egochia kobera ase efinal, yeah. Eh, Ase ensemo yao. Yeah. Ase ensemo yane ase korigereria ase chigosori chia Mozzart Bet Cup, na mono echi ne chigosori chiria chitimu nonya ekero abagosori bachia kogosoria, bamanyete ne ribaga bagocha konyora gochia kogosoria isiko ya Kenya like Confederation Cup. Naki oroche chitimu chigwetoma mono ekiagera otorigereria buna eseason yerete, Nairobi United Gati egosori babuete egekombe eke. Na Nairobi United mbarenge ase ligi ya Kenya. Naki oroche buna etimu ng'a Murang'a Seal, egochi kogosoria yaingerwe na etimu enke. Chitimu echi inge chiarorire buna buna Nairobi United bakorete, nabarobwo mbabwate ribaga erio riokweorokia mono. Atoise korigereria buna etimu abange bakagerete buna ngocha kogendereria ere omosuro magega ya okobua etimu ya Gor Mahia ekabua etimu ya FC Leopards BB Bread. Na etimu eria gokorigereria enchera konyora bebangire na etimu abanto bange bakagerete buna nechikworokia egosori engiya naende nechikoira ribaga riria rikworokia buna Nairobi United baorogetia esesoni ere. Lakini goikera bono iga, toise korigereria buna kobua egori eyemo na Ulinzi ne etimu ekworokia buna ne etimu yebangete mono. Shabana noyo ero ndoche ng'a etimu eyio abange korwa ensemo ya Gusii bamaete ng'a ne ribaga Shabana babwate riogocha gosoka isiko ya Kenya na kowakilisha ase ense ya Kenya. Lakini rituko rie chigosori echi, I think bono ng'a tokoenda ase chi quarter final, nario egosori egocha koba ya igoro mono ase eng'encho iga abwo bono team teetete kobwatoka, na kera etimu nemanyete eki etagete motwe yabo. Okay. Yeah. Ase ensemo eyende aiga morine ekero tokorire etimu ya Shabana obwoba mbwarenge ororo na oyo okorokwa buna nere Peter Okidi omanyete nere nere orenge coach Nere orenge omwegeria omonene, nere obeire gakonya etimu ya Shabana goika aase yaikire engaki eria aetwe oboraai obo iga, na engaki eria abeire gakoyetenenera. Nobwo bwarenge iga mbori na oyo oetwe bono, oyo okorokwa na nere Ongwae, Inee, nache akonye etimu eye iga gosuka gochia motwe, naboigo aikeranie ebirengo biria biarenge bia Peter Okidi ase eng'encho goikera bono iga, abwo noo bono twaikeire. Koreng'ana nainche omaete bono iga ase ekeire ntobwati window ekoba open naende ntochi konyara koba tokoreta omokocha omoyia. Igo which means season gose chingaki echi iga chiatigaire tokore season eye iga ya 2025 2026 it means ng'a goika toragenda na ongwae oyo we have no otherwise. Naende ekero ngokwanera ongwae, ongwae he is doing a lot of work. Because all of a sudden aria gwaikire ase iga kwamanya gotebiwa ng'a bono gwatigaire na aba naye na omwalimu gwasoire iga bono totebe aye ne deputy gwaikire esukuru. Ee bono. All of a sudden head teacher egende aye gwatigaire. Torabwata toramanya nonya enkona eye iga nki kere eke iga iga ofisi eye ng'aki ere and then all of a sudden kwairwe. Yaani I'm trying to mean ng'a ngotema are ase akonyara even though ebinto bigoturn koba buna bikoba but ngotema are. Na kero okorigereria ng'a tari ng'a gose na omonto omogeni ase efield eywo ana uzoefu. Kwarorire? Narenge boigo eplayer ya Shabana. Igo namaete what it means to fight for the badge. Kwaigure? Neba eh, ne- neba ng'a totebe for example takonyara gotimisha keria Okidi atete gotimisha, but mbabwate eh, so far mbabwate echance ya okowin Mozart iga. Okoba eligi ero yarachire, biria Okidi abwate bibere ase omotwe ng'a either a league gose Mozart. Igo bono egento giatigaire Mozart, igo onye gagofight arete Mozart eyio it will be something good but in mind ere nabwate ng'a keria ng'a Okidi natete ng'a natete koimokia Mozart eye. Bono igo na inche tingokora ki tingomofail in the name of gofight ere ebadge. And ogosoka kwaye Okidi nkaete ekero twarenge iga twakwanete igoro ya naende kwanza inche nakwanete about gotwara evideo analyst ase etimu. Ewa. Nkagete ekero oyonde arenge ororo mokocha bw'etimu ya Murang'a Seal okorokwa ng'a Osborne Monday. Ekero arenge etimu ya Shabana eyio yarenge last season are go play erole enene sana ase etimu eye. Naende nakonyete ase etimu eyio ase amang'ana ya okoanalyze etimu. Igo bono the main thing etimu eye ebwenerete konyara koba bagofocus mono nokonyora evideo analyst ago play a role enene ase etimu. Yeah. Eh, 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 Dan, Yeah. ekero aye iga agendererete omorai bw'ense noare ase orongo rwa Gusii na igoro nigo achagete korwa ase egetii keria kia Gusii Stadium. Egetii eke iga ebilioni nemo yabekirwe ensemo gochia kogia upgrade erinde gechi koba ekiwango ekerengo keria egetii keganiri koba at the same time keganiri kogachi kebe 15000 seater ekero okorigereria eywo ekoromochi kororekana na nabo ekerachi kerachi koba Elevo, buna ebitii buna ekia Buhungu Stadium, tobwate keria kia Eldoret, amo na ebitii binde bigendererete koba upgraded ime y'ense. Ebilioni na eyemo, ebasi yachete igaa, naboigo kando na ebasi eye iga ye chimilioni ang'e emerongo ebere, chibesa chinde naende nchiatigetwe aria ang'e around 20 million naende echinde naki echi iga bono nigo chikoenda ase etimu ya Shabana kobasira. Tindamanya na echi iga nigo chiabwatogetwe ase eng'encho y'egekombe keria tokorateba na egekombe gi'echae gose Emerobiri nere aroro chi eh, chibesa echi iga chigocha gokora. Ah, tochake kwanza ne etimu totebe echio 20 million baetwe. Ah, etimu ya Shabana, management ya Shabana goikera bono iga ntoraigwe ase abagosori baborwe omoshahara, ntoraigwe complaints chinde chionsi korwa ase abagosori. Ngete bono echio nchiria chiogocha go boost abagosori, At least ba baoroki kero eligi buna egochi koera baoroki ase egosori ere engiya ase eng'encho motivation nero kera ase egosori ende yonsi eti naye ekore etimu eria ebwate ebesa bagosori bagwakanwa buya nari bagochi bakora buya. Torigereria ase egetii kia Gusii Stadium buna omanyete siku hizi ekorokwa Estadio de la Gusii bono bono egetii gekorokwa Estadio de la Gusii Upgrade eye negento ekiya ase eng'encho ase korigereria etimu ya Shabana na etimu agati ye chitimu chiria isato Kenya chibwate amashabiki amange naende buna echikoira ribaga ase amashabiki totebe ng'a ebio abashabiki 15,000 na gokorigereria ng'a etimu ya home team iga ekoegwa ribaga rinene. Naende ase korigereria chitimu chia Kenya omanyete chitimu chinyinge togoteba ng'a Shabana gose na KCB, KCB amashabiki a KCB tagoika nonye elifu eyemo ase egetii. Ekorokia buna egetii eke kegocha koba ekenene buya, alafu amashabiki amange, alafu omanyete igo kere egetii kere ekiya, amashabiki ekero agocha egetii anyora ribaga rinene, na nobokonyi ase egetimu ase eng'encho revenue eye etimu ekonyora, egocha gokonya etimu eria gosuka motwe, na ntogocha gotwara emechando ere naende gokoria ng'a etimu ya Shabana saii niga tie chitimu chiria chi chikorigererigwa mono, ekero ng'a eweekend eye nkaete na etimu yaturagetigwe mono. Ne estimu ya Shabana ase eng'encho y'ebasi yabo. Ekero na upgrade twarorire ng'a ase ng'a bakonya gosuka naende togoteba ng'a epresident mbuya mono ase ogosupport Shabana na plus Gusii stadium ntogoira igo ase eng'encho omanyete chitalent nchiche chimoke iga aria alafu mbache babe bakomorikwa mono. Naende tokomanya na Africa cup of nation babange buya iga egetie ebe ekiabe nabo tari buna egosoria eyemo Gusii keranyarekane gose onyore etimu eyemo yairwe ribaga bachie gokora ki? Amasoesi Gusii. Tokora ng'a etimu buna Senegal ete bugenda Gusii Ero ne ribaga rigiya sana, naende iga ere ero kiuchumi ya abagusii mono ase etown eria ya within etown ya Gusii. Ang'ina ne maega before eh, kwabori Maureen about uh, Mark Ongwae ecoach ya Shabana. Twarore chinterim coach egasi chigochi chiakora. Bari bakobwatereria bongeresa momente egento bakoroka calc ball buna egokora egasi. Ah, toise korigereria Ase oyomo oria otebete ng'a obobegete amagoso ase management ya Shabana, naki okobuta ecoach ere namba isato ase eleague. Onde amagoso amatang'ani. Lakini koe ecoach ya interim coach okay nabo agotema, lakini korende emipango ya Peter Okidi yarenge emiya. Lakini kobuta ecoach ere namba isato ase eleague, bokong'u mbwarenge iga obonene sana. Eh, ase ensemo eyende Maureen, igoro Shabana FC mbagoseretie na Gucha Stars eh, kando na okogosoria oko iga abange bat- bat- bakageretie na Gucha Stars nabo yare gocha goaka Shabana lakini egame eyio ekaera one of course yarenge friendly match eh, on- yo- yokoigora egeti na kwarigania omorai bwense ase orongo rwa Gusii nabo igo gopokea ebasi eye iga. Ebinto mbire iga, siasa nera Naboigo amang'ana y'okoran na management y'etimu ya Shabana nere iga, ng'ai sia siasa amang'ana siasa eye iga ekero tokwana amang'ana a siasa amo nensemo ye chigosori naki ebinto ebi bibere bigocha naki coordination egocha gokorekana so that eche koba na abarai mbare bagocha gotumeka amang'ana a siasa na ninche narwanerete ebasi egacha ninche nakorete eke iga egetii kegacha ninche nakorire eke iga etimu eye iga yagendereire because ekero amang'ana buna aya iga agocha asoa naende bachaka kobwatanigwa Gocha kwanyora ng'a bono ogosugumana, oyo agokwana korwa oyo ong'usa gochia moino, oyo ong'usa gochia moino iga. At the same time, emetienyi nkianda yoka, egeti nkenyare koagachwa na emetienyi kianda. Ebi twabigure ase chingaki chinyinge, naende tomaete ng'a ngotebiwa tore ng'a ekerasi eke nkoagachwa kere in four days kebe. Four days echi chiaera, nkeraba. Ebi na ebinto tomaete ng'a they do happen, it's not the first time. And then gokwanera igoro ya siasa gose onye ne chigosori, eke iga mbwente naende konya gokeirora kera rituko. If omonto onye kare politician naende iga atete gokonya esector ya sports, agosoa ime buna omonto oria bwanchete chigosori, akonye chigosori naende siasa chiaye achibeke kando. That's when torate ng'a siasa omo omwanasiasa o coordinate na sports onye mekiri yabeire something. Lakini in the real sense abanto abange gose abanasiasa abange agocha in the name of koreta gwe gwe koreta kwerende epicture eria nataka go brag akonyora ng'a nabwate ribaga ria ogobrag ng'a tari inche nabaagacherete estadium, tari inche nabareterete ebus, kwarorire. Igo bono onye ndiri tokobeka ebinto ebi iga binde aside chikwerende To chi interest chiria chiaito chia political tochibeke kando, to focus totebe ng'a totagete gokora egento eke iga, it could be something else. Bono egento eke iga togo tokong'ainana ng'a gose ng'a in nine months egeti keria omanyete ekegotagorwa pi, kwarorire. Demolition egochaka ng'a gochakera korwa ase estand eria entang'ani, G1. And this is not the first time actually ekoba upgraded, oinyore inse ang'e na omwaka oyomo igo goetera gochia moino, noinyore ntwatumetwe. Etimu ya Shabana eka Yare bono gochesera ekameka Homa Bay. e- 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 Homa Bay maata aria bono ekaba nero bono ehome ehome ground. Tiangotebia bono Iga iga. emetienyi emetienyi ekianda yonsi naende maate It tokorana. means ng'a season eye iga ya chi option chiroro chinyinge if I could be part of deciding mbabasa go decide koirana Homa Bay. Yaani that will be the Ng'a irende worst bakoirana bono. decision. Mbabwate Awendo Green Stadium, mbabwate Narok, mbabwate Machakos. They choose Wachu, wachoose one of them bagende nonye Machakos bagende nonya Owendo Green Stadium but not doing koira na gari Homa Bay tulidhulumiwa vibaya sana tinkoeba ng'akire makomotuga naende ng'ira nororo so No kwarenge, no ngwakunetwe. narenge nakune imagine etimu yabo yakiru aye gwakiru ntai ng'aki esabari yokoechaka korwa Homa Bay oike Gusii Mo- mogokirera negari mogokwana inki mokora mobwate ama Nkweranete negekoroto ase gwatigete buna baba omingo batigete egekoroto nyakembene. Ngotaiyo arenge serious mpaka omonto are gosoka akourwa eshati mm? Gose kware kogenda komaete ng'a niga mogochia koimokia eyanga eng'ao extra okoba nomaete nabo oraike ouru gose nabo ogotwara obosoku boria riria ogosoka bakorigereria aye noyo Shabana gwakirwe ekobidi riria egame yaikire gose 85 gwachakire gochenji kwarusirie eria kwaebisire eria ende ejezi yao. Mba yaani abanto baria mbagete tokanyara koba tokweyanga Igo koreng'ana naye tokaerera. option ero Machakos gose Option. Narok. Yaani bachoose between Narok naende Awendo I don't think kama nere favourable but bachoose between Otumeke egetii kia Narok gose Machakos that will be the best. Na ebinto ebi iga togoteba ng'a egetii eki ngeche kebe in 9 months, ebi birobio izo ni porojo, inche nateire eywo mporojo, nimaete, nimaete ntwatebigwe ebitii ebinge ng'a yaikire epercent eye iga, by the way ntwarigeretie co host Chan last year, gose tee last season yarenge kenga, ebinto ebi iga bikanyara koba bigosukigwa, okwaigwete ng'a yabwate Chan yabwate gochaka February, okaigwa ng'a yasukigwe gochia June. July. Ebinto ebi bitari ko make sense ng'a okoba ye state ye ebitii bia gose bi bire Kenya. Na ekero tokorigereria oyonde Patrick Motsepe ekero achete iga iga atebete ng'a nonye oigure ng'a Kenya nere part of yokoirania chan magega, lakini estate ye ebitii nere somewhere yaisire goko yaani tateti goteba ng'a naki ng'a Kenya eiranete lakini agoteba nonye bagoteba ng'a Kenya, ebitii bia Kenya mbire estate gete ebinto mbire bilagetie okay igo, kwarorire. Yaani it's that way atakwane direct. Okay. Eh, Dana, eh, for, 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 for a very long time ngaki eyemo omorire nanatebete na eh, efocus nekerenge ekere efocus yaito yonsi pi egocha twasoa ase chitimu echiga chinene because ekero nkorigia etimu ya Guja Stars kwanyora na eh, tokoratebe na ebiegwa mbire biria bibisekaine maria eground inse aaria eh, Shabana ere yanyorire ebasi eh, egeti nkorosigwa kore na ebinto binde ebesa nero nkonya koumurwa gocha gocha Lakini bono ntobwate chitimu buna echiga chiabo gochia Stars amo nechinde, echiga chire maache amachina nache nache chikonya gokinia abagosoria aba abake abake, abwo mambia na mambia nabarabwo barache onyore, nabarabwo basoire ase eligi eye iga enene. Ekero keria boigo okogendereria korwa ase Morini atigeire igoro y'egetii obwagachi ngochaka bore next bono ngai torache togende gochia tindamanya na aye ngetii ki gwachorire gose ngai okoreng'ana naye okogania kwao ngai kore ngai tware korori gochia nabo gekero gokwanera igoro y'amang'ana ayio. Inche gokora kwane, aye tware koenda Machakos, ekiagera nimete egari Machakos, obuya mboro ase eng'encho oise kore chigosori chia Shabana na Gor Mahia chiakera iga abwo, chigosori echio rituko ndiri banya kogosera egosori ere buya. Origererie rigusii riria bagosoreti nkwarora ebinto biabete abanto mbaumiete, na bono baise koirana iga aria mabe. Nario rigocha koba bobe pi. Ase eng'encho bono batete koripicha keria bakorete gusii. Norigia nonya bakogosora egosori ya Nairobi, bado Shabana yaani tiante ng'a abagusii ekero baumeranire na abanto baria ba baruroche, ase chigosori mbare gochia baigwana. Igo bono Narok na Machakos mbabate chioption echio ibere. Chioko, nonya bagotaka nabo bakoenda Murang'a, intwe nabo tokogenda ase bare, ntobwati bokong'u gochia tomanye naki ase okogenda egetii nore safe, eke negento egetang'ani, na etimu nere safe ase eng'encho togenda age aria alafu oche koumerwa naende oche koitwa bosa, naende ebise Ebasi oroche neinya, naende yatwa ebirore. Naende yatwa ebirore, naende tokoirana totabe ng'a twateirwe ebasi naende toroserigwe, Eeh bono. nabo tekoba. Mbakwanere about politics na sports, sports na politics echikoenda on the same line. Ase sports ere lazima politics yabo. Ase eng'encho nonye kobe president ya FKF lazima obe otware politics. E, next omwaka onde chikura ngwagochire. Bono eye nere engaki abanasiasa bagwesokia. Eye nere engaki okoigwa ng'a omo MCA obekire egekombe ase gete, motanya Atete komorora. kwealign ne Atete chigosori. bono kwealign ne chigosori. Bono ase engaki eye aro, sports na politics na ebinto bikoenda amo. Sports tekogenda politics tari kogenda. Bono ne politics naye chigokonya sports koimoka. Na sports yakonya politics koimoka. Igo ne lazima biende hand in Nogosirana. hand, nogosirana bimanye goika iga abwo. Ah, kwaborire ase chitimu buna Gucha Stars. Ah, chitimu chinyinge sahi Shabana ne etimu ere igoro, twanchire ng'a Shabana nere igoro. Negento egetang'ani omanyete ntogotagete abanto baria ng'a abe MCA korwa nse aria, MCA ngete ngo are chibesa chia ogosupport etalent. Abe MCA baria bare kong'era korwa nse aria bachake gosupport chitimu echio kabisa, ba make sure ng'a chitimu echi nko nkosori chire chigosori chionsi, bateme naki chitimu echi chikonyora chibesa chitire gocha ababunge basoe gati, alafu togoika ase county level ase eng'encho kera ecounty tobwate eministry ya sports. Na eministry ya sports kera ecounty ngo allocate ere chibesa chigosupport chitalents. Igo bono mbuya ekere ecounty tebe ecounty ya Kisii na Nyamira, baria batenete sports, ba make sure buna chitimu echi chia korwa nse ngotiri gochire, ngobasupport bare, mbachi korigereria Shabana yoka, omanyete bono ekero omonto Shabana amaete, nto ntorigereria Shabana yoka, torigereria ne chitimu echi chi chia inse, through ecounty, through county fund, chikoenda ase ministry ya sports chiturumboke mpaka nse na abanasiasa ba babeke nse. Naende, egento kende oranyore ebilabu, omanyete twatwarire obokong'u sana, okoigwa ng'a abagosori chibesa chiachire ase ebilabu, Management babwata chibesa chiria ba bachibwaterera. Bono onye iga ebesa ya omogosori yachire, tiga omogosori anyore ebesa eria, anyore naki agotara. Naende egento kende twarire engaki nero Kisii United, baganendi kogenda Mombasa, mbacheti komeki kogenda Mombasa. Shabana mbabwate ebasi entang'ani bairwe ebasi ya kabere. Tiga bare gokora iga ebasi ya Shabana ya kabere, ekonye etimu echi chinde chitari kwenyara gose onye Okay. nokonyarekana. Na ecounty ntobwate ke eh, egavana ya Kisii that is Simba Arati na Amos Nyaribo. Bare gwancha babwatane ase eng'encho chitimu echi chionsi ne chire region eyemo, at least kera ecounty ne provide chibasi nonye ibere. Batebe ng'a etimu egatete koenda ase, ebasi nere iga, bababekere amafuta. Ekero ase kobwata chitimu echio obokong'u mono, transport Okay. nere ekegando, kwarora bene baeranire chi chi chigosori chi chiarusa. Ase ensemo yende eh, Maureen ekero tokorana korwa ase ensemo eyio, ntobwate eng'ana ekorokwa buna gonzima, gose chiburaburu chiria konyara chigochi chiarane kigunywana na engaki eria chigosori, eh, na eng'ana yare gokorekana ase chigosori lakini bono amang'ana aya ye chiburaburi gose na obogonzima obwo bwensi pi, neri erieta ndatumeke ase bono. Yang'anyire korwa ase chigosori, bono twachi yachakire gosoa ase ensemo ya politics. Of course yarenge ase politics, naboigo chiburaburu nchire chiare goika chiarane kiunga kiende ase ensemo ye chigosori. Lakini bono chiforce chiachakire koba gaiga ibere, kogocha ase chigosori chiburaburu nigo nchire chigocha chiaenekigwa. Kogocha ase ensemo ya politics gose ase ensemo ya siasa moino gaiga obogunism bwachakire gosoa, noroche nabarai bande bagocha basagana ntwe aroro ososia ase ecounty ya Kisumu. Na ase yaikeire bono iga, abarai aba iga bonsi pi, okonyora abarai, kera omorai nabwate abanto baria bakomosira. Bono, buna totebe ng'a nigo gwakora omorai gete X, eh, nkwaruigwete Babu Owino agoteba ng'a nkosoa bare ase ecounty ya Kisumu. Na ekero bagosoa ororo, baigure na chiguni nchire araria Kisumu. Na barabwo nkogenda baroo, barore naki, bapimane bono chinguru, barore ng'a ning'o obwate ekwende. Ekero torochie ase omwaka o 2027, ekero togochia kwarenge chigosori echiga chia Afcon, Abarai mbache bache getii, oinyore Peter Salasya engaki eyemo nariete enkundi ase getii, akarua oro kaumiete sana, agatebana na abanto gete bamotomera, na obogunisimo ekero bogocha ekero bwachakire gosoa ime, nabwo igo ntorochi Afcon 2027, na okorigereria impact yaye na impact neria egocha koba because abarai aba nabo bakare getii oinyore. Omorai nache ache asoe Talanta Stadium, achie korigereria, ache gotengera egosori gete. Kagocha oro tari gocha ere bweka, agocha nabatiotereri baye. Kwanyora ng'a omorai gete X nigo aikaransete ekeng'umbu keria, oyonde nigo aikaransete ekeng'umbu eke iga. Bagochia gosoka gose ngaki bagosoa obogunzi mbore gati iga iga. How safe are we kwarigania chigosori chia Afcon na gunzimu eye iga bono yachakire? At first inche ndatebe ng'a efederation nere eranyare koba gekobanga kera egento kenyare koba into its place. Onye federation tekobanga as intwe buna abatutereri ekende nkio toranyare koba togokora. Nabo togoika iga aria ehappen, okoba ekero okorigereria ng'a ekero tokogenda getii iga aria gotutereria gose korigereria chigosori chiria, gose gotaka komanya kende gionsi gose ng'aki chigosori echi chianyara koba chigokorekana ng'aki chiagenda, Ekero twaikire getii iga aria, kera omonto ngocha are ne interest yaye. Naro ogocha atete korigereria ng'a nyagete naike egetii eke iga. Naro ogocha atete korigereria ng'a ekero egosoria eye yaera nyagete nki yakora, gose nki na nki kiaba. Na ekero togokwanera abanto aba iga babwate chifigure echi iga chia politics, ngotwara bare chi interest chiabo politically. Na ase chi interest echi iga chiabo, abanto baria omanyete. level yabo togochaka komo compare nse akwebeka igoro iga aria atete arorekane mh, kwarorire? Ekero okorigereria ng'a nonye na issue eria ya Salasia ekero arenge estadium nigo aposteti ng'a korokia agaposti ekeng'wete arero korokia ng'a nonde estadium mh, nonde nyayo naende nonde ase gete. Atarakora gopost akanyora okogwerwa. Ee, nabo ere igo, yaani korokia abanto ng'a naki ng'a nonde nainche nachire gokora ki? Gosupport. Ebinto mbire oro at least obwenerete go keep off. Konya gwachire egame, abanto mbare okonyora agoika estadium aikaransete akirete pi arigererie egame yaye, egame kwanza eraike nonya 85 achake gosoka okoba tataeti mang'ana Ng'ora. mange ng'ora. Yaani atete peacefully ere oronyorire ororire egame ng'aki yarenge eye amang'ana aywo arire. Lakini amang'ana aya igo yogoteba ng'a chisegi chiere ase ensemo ye chigosori ime ense ya Kenya, it's very impossible this soon, very impossible. Okoba kero okorigereria. Tari ng'a gose ng'a totebe ng'a Shabana ege ng'a Gusii Stadium bioka bigo happen, yaya iga iga bi happen. Eh bono, egame eria ya AFC. Ya AFC, ebinto bi happen ebinge. Na ekero okorigereria ng'a federation enchera egosoana na amang'ana aya, it's not better. Chiresolutions echio nchiri koba better. Ekero okorigereria egame ya Gor Mahia na Nairobi United, ekina keria buna kiagaete koba gekonachwa ng'a etimu eye enyore point eyemo eye enyore point eyemo. Eyio ne federation goside na etimu eyemo. It's not fair ng'aki moragani tokore amang'ana aya naende esegi eyio nero yagerire egame eye yatenenire. If I could be in that position nare goteba abanto aa tiga bairane getiba chiese chidakika chiria chiatigete gose egame eye echake buya kera omonto anyore chipoint chiria Ebe mbabu na gotokonyora. majembe. Eeh. Okay. Lakini tari ng'a tari ng'a tari ng'a amang'ana aya ogoteba ng'a ng'a ti kera etimu enyore epoint eyemo. Na egame yarenge around 68 minutes bono, eeh bono. Na efurugu echagete korwa ase the opponents. Kwarorire? Naende abanto abwo ng'a mbabwate that habit yokoreta chisegi echi iga, ekero chingaki chiaikire gose ekero babwate egame. Mpaka riria baroche ng'a nko lose bare, mbarabwo bagochaka esegi. Okay. Kwarorire? Igo bono efederation nere eranyare koba kegostand gokora amang'ana aya. Okay. Babeke chistrategy batebe ng'a if etimu yago gekoreta chishughuli echi iga gose esegi ego happen between etimu eye totebe for example Shabana ngochesa ere na Gor Mahia, esegi yatokeire. tobeke fine ye chibesa echi iga we could be reducing these cases because okoba ng'inyorete ekero there's sometimes back ekero Shabana yabwate egame na Ulinzi fracas ekaba ebirogo bikabunwa ase Ulinzi complex nonyorete that moment kere etimu ya Shabana yabegetwe egori edakika ya 90 plus 8 egame kebekire chidakika isano chigese lakini 98 naria bakobekwa egori ya kabere the opponent bakanyora ewin ya 2 1 Okay. yarenge 1 1 so eh, ebinto ebinge ne efederation erakonye bono estory buna eye iga buna yareta igo federation kende nke yakorete ng'a babungirwe igoro edakika ya 98 bagechigwa bakorire eke yaya neri bono etimu yakwaneretwe management bagacha bagachaka gokwanera fans fans bagachaka go calm down bakamanya etimu ngochaka ere gokanigwa ba bagenda bachiesa bila fans bagateba mbakogania eki okoba mbatete gosupport etimu yabo Okay. igo efederation can do it all. Eh, Dan, 2027 ntobwate obochori obonene. 2027 Afcon nero gati-gati y'ebinto ebi bibere Gunism yasoire na abanyanyimbo nabarabwo mbare gati oinyore. Tese korigereria magega Chan, Abakenya ekero egete engaki ya Chan, nkware komanya gose Kenya gento nkere igoro politics. Obuya bwa abakenya nabwo obo. Omanyete ntobwate obwoba ng'a goika omwaka onde amang'ana a politics ngokorokana are na sports arete emechando ya Africa Cup of Nation. Lakini egento omanyete nkeri ng'a abakenya ekero baikire egento ng'a ni supporting, ng'a abakenya mbanchete chigosori. Nabo ere omwaka onde nonye abanasiasa babue eplatform ase eng'encho ki? Aye oborigwe bono iga Harambee Stars nere geti na omwanasiasa noyo ara ng'ai ogochia? Igo Harambee Stars. Eya bono. Bono obwoba boria tobwate buna omwaka onde ng'a necheke engaki buna abagosori sijui hooligans, hooliganism ero nero nere ngokorekana are ase ebitii. Lakini egento kere one eke, eteam ya Harambee Stars esoke mapema nario toratware effect. Lakini baende baike eketu kama semis iga abwo eketu kama semis ama Obotoereru noborabe ororo. Obotoereru mborabe oo, naende abagosoria abange omanyete aba amashabiki amange torigetie chitimu buna Senegal, Morocco, gati ye chitimu chiria chigocha gotoka. Abakenya abange igo bacha korigia naki naki tokonyora naki nkorora Mohamed Salah, Sadio Mane ochire Sadio Mane ngochi korora. Amashabiki a Manchester nache togocha korora Mbeumo. Bono togoteba ng'a eshabiki ria Manchester tiga korora Mbeumo, aende korora epolitician. Okay. It can't work. Igo bono egento ekenene keri ng'a next year inche buna na Chan ebicha eria ya Chan, togete nabo erabe 2027. Okay. Eh, ase ensemo eyende Harambee Starlets eh, baqualifiere gochia 2026 FIFA uh, Women's Series eh, chifainali na magega yogoqualify. Banyorete emilioni eyemo. Oyokorokwa nere omowaziri bwe chigosori Salim Mvurya nigo ababwatokerete emilioni eyemo gabu Soipani Tuya nere akamenta oyokorokwa nere Salim Mvurya na Soipani Tuya bakabwatoka emilioni naboigo ekiombe kia FKF na kerakio nkiababwatokerete 500,000 igo goikera bono iga Harambee Starlets nigo bare 1.5 million rich magega yoqualify gochia 2026 Fifa Women's Series chifainali. Inche omonyene Maureen, naigete getinga shuhudia ekemo eywo, I can say wasichana walijituma lakini mbabwate egetiro. Egetiro kere bosio iga iga it's not one plus one. Igo mba mbabwate gotia bidii, narigereire online sana abanto bakonya komoruta amagena omokochi bwe etimu eywo Ademba. Lakini tiga ngotebie omanyete sometimes Ekero okorigereria omogosoria iga Gentrix Shikangwa nomogosoria bw'ekemo sana gochia ase etimu eye iga ya Harambee Starlets. Na ekero okorigereria ere koba dropped korwa ase etimu eyio it means there is a reason. Naende goika ebe valid reason, okoba tekoba petty reason kwarorire, okoba ekero okorigereria nonye Benny McCarthy bweka omonyene There before kera etimu ya Harambee Stars yare gochiesa ekero twarenge kwansa amang'ana aya chani kwaroche egento akorete Austin Adhiambo. Okoba ye ogokora ki? Gokora aga slight mistake gokonyorwa gose etraining kwarorire. Igo kero kero ekocha gokora gose akomake edecision naende I'm pretty sure atamegeti decision tabogeti kemambia atebe ng'a Gentrix tari gochi gotoka ase esquad eye iga. Yaya. Eki negento a discussed ne technical bench yaye, bakaigwana bagateba, ase ekeire edecision nere eye. Ase etechnical bench, kero edecision ekoba made teri koba ng'a nekwerende ng'a ne coach ekorwa. Technical bench ngotwara bare emeeting yabo, I've been ase etimu gete ase technical bench, naende narorire buna ebinto biko run, kwarorire? Kero abanto bagochaka go complain isiko iga aria ng'a ng'a gose ninki ninki, but tiga ba understand na bakubaliane. ne chi decision chia coach. Coach nabwate koegwa enough time gokora keria atagete because intwe at the end of the day intwe teti komanya ning'o ochiesa ning'o otachiesa we want the results yeah. Eh, Dan, igoro ye chigosori chiga chia chiabasubati. Ritang'ani eri ne ribaga rigiya sana ase etimu ya Harambee Starlets kogosori ne chitimu chiria chire ase FIFA ranking motwe yabo ng'a bono chibabuete India Egosori eyio inche ting'etigeti lakini nayebwatereti 90 minutes kera egento buna kiarenge abwo. Omanyete abakenya chinsa chinde nachia nkanyora mono ba social media, yaani okore ekiya goika bagwake, okore ekibe gose tore chitimu chia abasubati Ewa. na bakore buya mpaka bachake korusiria amagoso. Lakini inche ngotebia FIFA bakore egento eke ase eng'encho etimu ya Harambee Starlets Mbabwate ribaga ri'oko ri'ogoe ri'okoorokia abagoso abaiseke ab'omoirani na abagoso korwa chinse chia isiko. Bono ng'a etimu egocha kosoria nabo etimu ya Austria. Ase FIFA ranking ere moto sana ya Kenya. India ah omanyete bono nakumete ng'a India mbabwate etimu ya abago ya abasubati. Nebwate. Naende enkong'u sana. Naende very strong. Yaani it I don't know marketing ye marketing ye chi ye chikosori chia abasubati tari Kenya oka tobwate omochando. Chinse chinyinge nchibwate obobe gotatiga Europe, by the way Europe noo okorora ng'a marketing yabo mbuya ere. Ngotema bare go promote. Go promote aba abasubati babo lakini Kenya sana sana egosoria ende onsi ya abaiseke mpaka abanto base social media bachake go complain nini lakini ase inche nkagete etimu eria nebwate ribaga rigiya ria okogosoria, nebwate ri go perform buya naende toe toe technical bench time, toe Okay. technical bench time even koba Kobasona na mbuya, at least nokoba activate bare amagoso nare amagoso nare igaa, lakini etimu eria toyie time, toe management time, toe abachesaji free time, nabo toranyore etimu eyio korwa aria. Okay. Ase ensemo ende omwanchi omorigereria ase chidakika chiria chinke tobwate emambia ya bono. Eh, nigo tokogenda mpaka English Premier League eri korigereria na korwa ase ensemo eye narari aya agenderete korwa aroro goikera bono iga Maureen Etimu ya Man Arsenal ero yakorire chigemu chiaye emerongo etato na ibere totaracha korigereria chiria chiatigere gochia igoro. Man City bado netigaretie egemu eyemo gabwe emanye goaka chitache 32. Manchester United nkogosoria ere ero amo na Leeds. Iga emineti na goikera bono iga Arsenal ekero ekorete chiaye 32 totaracha korigereria chiria chiatigere gochia igoro chipointi na emerongo etano na ibere. Man. Man City ere 64 gekonyarekana na yabuire egemu eyio eyemo yatigere ya 32 eyio yatachire 67 edifference eyio yachire gotigara isato korende okwo nogokagera na nabo eranyarekane. Manchester United baro nigo ere 55 Aston Villa mbakorete amagoso igoro iga emineti na Manchester United nigo eganeirie bwerero erinde chipointi echio chikine chigende around 58. Liverpool nogo nigo bakare namba isano chipointi na hamsini na mbili, Chelsea namba sita amagoso nakorekanete wikendi abwo igoro abwo ase Man City yanyorete obobui bare chipointi 48 nkogenda namba saba nkorire namba ikomi Brentford namba saba chipointi 47 Everton 47 namba nane Brighton namba kianda chipointi 46 Sunderland 46 ne chipointi ikomi kogenderera paka omoerio insari Tottenham nigo ekare goperform eround eye bobe sana baikire ase ensemo ya relegation nigo bare namba kumi na nane chipointi 30 Burnley emerongo ebere Wolverhampton chipointi nkumi na saba Tochakere abwo. Number one, nchakere korwa inse ase relegation because igoro aria kuna utamu rero morochi yani morochi ng'a nje zikimbegete it's just giving them hope Eh. number two mba, na, naende nabatetie iga iga they booked that number number two ne yabo Ntu- naende intwe ntotagete number two ntobera Manchester United we don't want number two number two ni yao very peacefully naende next season otherwise tiga torachakera korwa inse etimu ya Wolves maete So far mbarabwo basigetie omoerio inse aria, etimu ya Burnley nabo bare inse aria, na Tottenham. Echibere chiria Echi ne chiarachire. chi- Echi ne chitimu isato. Kobegete Tottenham iga abwo, Mm. chitimu chikoba relegated ne chitimu isato. Tari bo? Na ase chitimu echi iga chikoba relegated isato, etimu ya Wolves noyo ere among, etimu ya Burnley noyo ere among, na etimu ya Tottenham Hotspurs noyo ere among. Ekero okorigereria etimu ya eti erani ya etimu iga ya Tottenham Hotspur, teraba buya. Kwarorire? Na ekero etimu eye iga yamegete that one mistake inche ndatebe that one mistake naroche inche Maureen, na ekero batigete omokocha obo Ange Postecoglou gosoka korwa ase etimu eria. That was the worst mistake bakorete. The same way ndatebe korwa bono mpaka forever, Liverpool bakorete the worst mistake yogotiga Jurgen Klopp agasoka korwa ase etimu eria. Mbakoirana iga aye ase Jurgen Klopp abegete efoundation eye. Nene trophy eria ba eligi eye bawinire last season it was the foundation ya Jurgen. Game ere Tina na oyo oyo Man City nere gakogenda nabo amagoso ayio arache akorekane. Magoso tagokorekana tiga ngotebie noroche bono iga Pep Guardiola inche bu inche koreng'ana ne chisabu chiane buna naagete eseason iga naende nakwanete iga tore na Irene ngateba buna amaete Pep ngosoka are na ebikombe bitato eseason eye. Kwarorire? Nonya amang'ana aria champe abete buna abete, we accept the fact, lakini Ewa. bitato birobio nkoimoki tore. Mm. Eyio ne Premier League, FA, Carabao. Ebi bitato birobio, I have eyes on Pep. Nagotebetie I tru if I Already decide to nabwate trust ekemo. Pep, nabwate ekemo. Ebi nebiaye bitato nabangete, natete season iga aro bitato nkoimokia are. Kwarorire? Na so far mimi I don't give up. Na nimanyete Pep Guardiola when it comes to the last matches, nari agoka otenena bono imoki, akoba bono esimba eria bono, yaimokire bono. Kwarorire? Pep I trust in him. Ase chitimu echi iga etimu buna eya Tottenham Hotspur, I don't think ng'a they have anything to win korwa bono iga. Etimu ya Burnley, ngotema bare gwetoma but ni kama hai, matunda yao hayazai. Tokoratana power, power yabaere. Hawa- hawana power lakini wana- wanahitaji power. Yeah, bwana. Alafu ng'ira na igoro iga iga ase eh, ah, tokwanire the top 5 STA team ya Arsenal etang'aine Man City ekabwati Manchester United Aston Villa Liverpool bono iga ase eh, stiff competition ere it's between either Chelsea Aston Villa and Liverpool. Kero okorigereria chifixture chia Liverpool chire iga iga, kero okorigereria chifixture chia Chelsea, kero okorigereria chifixture chia Aston Villa. Na Man United mbari that position babwenerete gotimoka, mbabwenerete kogenda gofight. Kero okorigereria ng'a ah, ase competition eria okonyora eslot ya ogochesa Champions League ase the next season, nere very stiff. Kero okorigereria iga iga etimu ero toratebe ng'a barabwo already ntomaete ng'a barabwo ngochesa bare champion next season ase bono iga, Tobekere Arsenal etik na Manchester City. Lakini eligi ero it's for Manchester City. Kero okorigereria one game iga babwate at hand bono iga it's a difference of how many points? Six points. Kwarorire? Ase difference iga ya six points mbabwate one game at hand. Those are three points. Yachire 67. Chitigare chipoint isato. Ase chipoint echi iga isato mbabwate egame babwate gochiesa the two of them. Arsenal versus Manchester City. Between the two, I'm pretty sure Pep atashinda hiyo game. Naende ngwoka are Arsenal in more than two goals. Okay. That's it. Naende ekero agochi koimokia eligi eye iga, I know this is the time agochi gosoka korwa ase efield eye iga, bagoteba ng'a ah, Omotengi omuya namaete chingaki ago agotiga gotenga. Eeh bono. Chingaki inche roro omanyete ogotengi banto mpaka riria bagechire bono nario ogosoka. Goika ofind a way yokoba yokoba entertain bagoke, Gokorera, riria bagenderete gosokera. kogoka iga, tori gotiga mpaka bagechigwe naende. Riria Eeh. bago bagokire iga batware omogoko, aye kwabatiga kwabaorokia omogongo. Okay. The same is happening and omonto ogochi go take over it's Enzo Maresca. Enzo Maresca is one of the students ba Pep Guardiola. Okay. And he's going to deliver, he's going to give it all. Kwarorire? Nonye tinteti goteba ng'a ati abanafunzi bonsi ba Pep nigo bagochia goperform, kero okorigereria nonye na Arteta, nigo arenge omwanafunzi oye, naende nigo arenge inse yaye, kwarorire. Nabo oratware ebirengererio ande ake, nanyoranete na efan gete ya Arsenal igoro marogoba, after egame ya Chelsea na Manchester City yerire, agantebia ah okorora ng'a Arteta bado nigo are eassistant coach ya Pep. Nkobori ninki mwateba nkoimoki more Okay. moka lead nabo inga ng'a eh, okorora Pep atebete ng'a ateta ngera kwaminyokire bono tang'ana genda genda aye nabo inga buna riria bono mokominyoka gwatang'ania akamwana agasini nomanyete ng'a ase taiyo ago akogenda lakini kwamotebia aye chaka karagenda ogoikerera ande Okay. Dani ase ogokorera chidakika chiaito ngotebia buna chiaerire egemu erache edetermine negati ya Chel ya Man City na Arsenal otebire na goika babake. Omanyete Ng'wete amashabik baria be omorengo oria onde. United opposition teba united opposition. United opposition. Yes. Ebagoteba ng'a bono Man City ngoita bare Arsenal sijui gwa game tobarange irenga Arsenal babwete Man City chipoint nirenga 6 point tari bo echio nachio toroche ng'a ogoteba ng'a Man City nkobua bare chigosori echio chionsi pi sa isano na ibere chitigarete. Okay. Egento kero neke obokong'u bwa Mikel Arteta Nomogosori okorengereria egosori ere motwe atarakorana neye. Buna ore obokong'u. Na ekogera Arteta agochaka buya oika omoerio ochaka gokora ki? Ochaka konyegerigwa. Na inche okay, tiga nkwane buna Arsenal member, not a fan. Eeh bono. There's a difference Buna between omobwatani. koba a fan ne Buna supporter. omonto ogotesia ase ororo. Ase ogokorera chisekunde emerongo etato tokore. Ase bwango bwango. Omotienyi bwera natebetie amashabiki a Arsenal, ntobwate Arsenal nabo eratugute ebikombe ebi bitato bikobwatania. Ase eng'encho yaki, Mikel Arteta tari coach emanyete naki ekobanga etimu chidakika chi'omoerio buna Pep Guardiola. Naende nkabatebia buna obokong'u bwa Arsenal mbori buna abagosori mbare bagoika engaki bacha beba. Na ekero oroche etimu eye egoperformera iga. Egento inche natebe neke iga, buna emember ya Arsenal, Man City ire league. So that Igo naende gwanchoire. Gese natete ngotuta bare ebikombe bitato. Ee bono. Kwarenge ko triple sijui nini. Tiga akwe. Onyore ogokwana buna efan naende buna ememba. Buna ememba. Ekero Mikel Arteta asokire tabwati kende Ee bono. so that tobe ng'a like Fabregas mpaka omonto o understandeti nki agokora. Togoteba ng'a it's like four seasons aye ore maega riria ogochia gokora alafu kwabwatoka. Okay. Bono binto ki ebi? Ebikombe ebi narenge. Next is Sporting. Nabo oroche Sporting eche Emirates yake eyemo bosa bagende motwe motonyore basokigwe. Gose bono iga Arteta out. Yani I'm, I'm loving it. Yani yani nyigwete buya. Yani Esimi when it eri yabo comes, ngoche ere. I'm loving it when it comes. Kwanza karatiga ntagenda ase esimu when it comes from the mouth of an Arsenal fan. Ai! Yani nimependa. Kwarorire. Okay. Lakini omaete noche noche akara erusirie ase fan oeretire ase member bado natigete koba fan. That's the fact. Egutu nere abegete abegete Nero babana nere ere. ne fan. Okay. Lakini bono titageti kende, iga agende tugo, tomerane motwe. Mbuya mono omochie omorigereria ase okobwatia enkwana iga korwa twachagete mochakano goikera bono iga ne chidaika gose ne chinsa chia torema goika naende rituko ria Jumatatu togenderere gokwanera ayande amange tiga toraganye ewiki eye torore na naki ase esemo eria ya UEFA Champions League naki kegocha koba Liverpool ero ntomanyete ero bado mbakera mbora chigori ibere Arsenal of course nebwate egori eyemo na ayande amange ewiki ya rituko ria Jumatatu wiki egocha Toenderere gokwanera ayande amange. Enderera kobwatia emeroberi ende yatigere ase rituko rigima ensoko TV oborwasi bw'omogusii erieta riane Ishmael Mogere. Eye.